Ishwar tu kile pap te jonom hua nai? Ishwar bi manu laga putra hoi kene jonom hoise, to Ishwar kile papi hua nai? Kunba apni ke hudibo pare. Apni laga dimag te bi etu proshna thakibo pare. Ishwar tu manu laga putra hoi kene jonom hoise, to Ishwar kile papi hua nai? Kile koile, ami khan sob jon pap te jonom hoise to. Etu karone Ishwar bi Mary laga pet te pra conceive hoi kene jonom hua laga ase. Etu karone Ishwar bi sin nature tu thakibo lage. Hoile bi sin nature tu kile thaka nai? Etu bujibo karone apni aru moi pap kot para aise etu bujibo lage. To pap keneka prithibi te aise koile, ekjon manu laga galti pra. Etu manu tu kun ase koile, etu manu tu Adam ase. Etu ki galti kurise Adam tu hole, Ishwar pra nokuribi koa la kotha kora karone pap prithibi te aise. Aru etu pap tu hole tai laga descendant te pass down hoi kene jaise. Ishwar laga kotha namana he pap ase. Bible koi ase Roman chapter 5 laga 12 te, "Therefore, just as sin entered the world through one man, and death through sin. And in this way, death come to all people because all sin." Ekjon manu la galti pra pap prithibi te aise, aru etu pap e apni aru moi sob ke morai ase. Pap kot para humaise? Ekjon manu Adam pra. Aru etu apni aru moi sob phale ahi ase. Apni aru moi ki hoise nohole? Apni aru moi anagyakari laga bacha hoise. Disobedience laga children hoise. To disobedience laga children hua karone, ami laga baba laga khun ami logote aha karone, moi khan sob jon papi hoi jaise. Ephesians chapter 2:2 te koi ase, ami khan sob jon etu hoi jaise. Apni laga aru moi laga baba Adam laga galti pra prithibi te pap humaise koile, apni aru moi laga baba laga sabab, etu pap laga nature tu apni aru moi buki kene jonom hoise. Pap keneka humaise? Adam pra prithibi te pap aise. Eve para nohoi. Bible pura puribi de. Bible te ekta jaga te bi koa nai Eve para pap prithibi te humaise. Baba pra, Adam pra galti kora karone he pap prithibi te humaise. Itu matlab Adam, father represent his descendant. Itu matlab baba pra he tai laga khandan laga ki kore? Represent kore. Hoile bi Ishwar to keneka jonom hoise to? Itu bujibo lage to na? Proshna yate ahi ase, Ishwar to nohole keneka jonom hoise? Yeshu Christ jonom hua to hole manu laga seed para nohoi, hole bi Mary to hole Pavitra Atma para conceive hoi kene Yeshu Prabhu Muktidata ke jonom korise. Itu karone Joseph to hole tai laga biological father hua nai. Biological father koi na, nijor khun laga bacha koi thake na, itu khun to hole Joseph laga nohoi. Itu seed to hole Joseph laga nohoi. Agar tai laga baba Joseph laga khun para Ishwar jonom hoi kene thakise koile, pap te jonom hobo thakise. Kile mane pap to baba ekta para loi kene ahi ase no. To tai laga baba Joseph para nohoi kene Yeshu Christ laga jonom tu hole Pavitra Atma para conceive hoi kene, Pavitra Atma laga shakti para Mary laga garbha te conceive hoi kene itu prithibi te jonom loise. Hallelujah. Itu matlab Joseph laga khun Ishwar logote olop bi nai. Jetia ekta ama para bacha buke, itu tu hole mota laga seed, mota laga bijon para he bacha buke. Aru itu prithibi te tai laga bacha he jonom kore. Ishwar para jetia maiki bonaise, maiki bona homoi te tai laga itu wombs tu hole, garbha tu hole pavitra bonaise. Ki bonaise? Pavitra bonaise. Itu womb tu hole Ishwar para holy bonaise, pavitra bonaise. Manu sob pap hobo pare, hole bi itu wombs tu hole Saitan para bi chubole napara hisab para Ishwar bonaise. Praise the Lord. Bacha ekta conceive hoa time te ama laga khun para bi jonom hoi na, baba ekta laga he lage? Ami huda tu hole doctor para koise, ama laga ek drop khun bi bacha upor te nai koise. Itu matlab Mary laga khun Isor laga gao te ek drop bi nai. Isor jonom hua laga vision Joseph laga nohoi. Isor jonom hua laga vision Pavitra Atma pra ase. Praise the Lord. Itu karone Isor jete itu prithibi te jonom hoise, tai pavitra ekta manu hoi kene ki hoise? Jonom hoise. Ami khan laga Isor tu hoile beshi dangor Isor ase. Isor tu hoile beshi dangor Prabhu ase. Tai age te he plan kuri na thakise. Agar Saitan pra tempted kuri kene agar moi pra bona manu giri jaile, moi ekta rasta ase. Pavitra manu jonom kuribo karone moi maiki laga garbho ke, um ke he cholabo. Itu karone Isor pra manu pra galti kora laga din te he, manu pra galti kora laga homoi te he, Genesis chapter 3 laga 15 te jai kene puribi. Itu homoi te he Isor pra Saitan ke koise, manu laga bacha jonom hoi kene apni laga matha ke guskibo koise, apni laga kam ke khotom kuri dibo koise. Praise the Lord. Itu seed tu hole Adam pra nohoi. Itu seed tu hole Joseph pra nohoi. Itu seed tu hole Pavitra Atma pra Mary laga um te conceive hoi kene apni aru moi karone Pavitra Parmeshwar jonom hoi kene itu prithibi te aise. Praise the Lord. Isor to atma thakise to. Isor to atma ase to. To atma tu hole manu laga usor te ahibo napare. Itu karone itu atma ke ekta gao lagi thakisile. Aru itu gao tu hole hobo karone Isu Christ Mary laga um ke cholaise. Aru tai gao tu loise, hoile bi nature tu hole pap laga, tai laga baba laga loa nai, hoile bi Pavitra Atma laga loise. Praise the Lord. Eneka pra Isor jonom hoise. Aru Mary tu hole tai laga gaon te, tai laga city te, tai laga jaga te, Mary tu hole sob para sundor, sob para bhal, pavitra aru Isor laga favor pa ekta maiki thakise. Itu karone Isor pra Mary ke he choose korise. Hallelujah. Isor jonom hua tu na achanak para hua nai. Phot itu miracle hua laga kotha nohoi. Isu Christ jonom hobo laga kotha tu hole tai jonom noha agote he prophecy korise. Praise the Lord. Micah chapter 5 laga 2 te porile, Jesus' birth was prophesied before he born. Isu Christ jonom noha agote he tai tu kuntu jaga pra, keneka pra jonom hobo lage, itu sob prophesied hoi kene thakisile. Prophecy hoi kene thakisile. Tai ekta jonom noha agote he prophecy korise. He would be born in Ephrathah, Bethlehem. Bethlehem te Isor laga jonom hobo koi kene agete he prophecy hoi kene thakisile. Bethlehem koile tu hole bread of house, bhojon laga ghor. Aru Isu Christ apne aru moi karone bread of life hoi kene ahi jaise. Praise the Lord. Itu jaga te jonom hobo. Bethlehem tu hole prithibi laga central jaga ase, ekdom maje te Isor jonom hoise. 700 years before the birth of Jesus, Prophet Isaiah pra prophecy korise. Isaiah chapter 7 laga 14 te likhise. Isu Christ jonom noha agote he, 700 years agete he Isor jonom hobo, Muktidata Isu Christ jonom hobo, apne aru moi ke bachabole Isor ahibo koi kene agote he tai pra prophecy kori loise. Aru Bible te koi ase, Isaiah chapter 7 laga 14 te, "A son will be born to a virgin." Ekta bacha tu hole ekta virgin pra jonom hobo. Virgin kun ase? Mary ase. Kanya. Aru yate koise, "And his name shall be called Emmanuel." Tai jonom noha agote he tai laga naam tu ki rakhibole lage koise? Emmanuel. Sabi to, itu kiman asurit ase. We can see such birth nowhere in secular history. Eneka jonom tu hole prithibi laga history te ketia bi hua nai. Eneka jonom tu hole na, prithibi te etia tok eneka miracle tu hole, eneka jonom tu kot bi hua nai. Hobo pare mora manu jinda hoise hobola. Hobo pare odbhut odbhut miracle kam korise hobola, hoile bi ekta virgin laga um para mota na loi kene ekta swargadut laga takat para, pavitra atma laga takat para janam hua prithibi te kot bi history nai. Itu he ekta ase. Itu karone moila biswasi khan jani lobi Yisu Christ keneka janam hoise. Yisu Christ pavitra atma laga takat para janam hoise. Itu karone Isor pavitra ase. Iman dangor adbhut prophecy khan fulfill hoise. Itu karone itu book to hole itya tok bi jinda ase aro hosa ase. Praise the Lord. Scientist khan para besi research kore, hole bi tai khan janam noha age te he, scientist janam noha age te Bible te likhi dia, Isor para koi dia la kotha, tai khan itya hosa ase koi kene proof kori ase. Praise the Lord. Isaiah chapter 9 laga 6 te jetia ami pore tate ki koise koile to hole, tai mota janam hobo na maiki janam hobo, tai la naam ki rakhibo lage, itu sob tai janam noha age te he koi dia laga ase. Itu karone Isor janam hua to hole ene para janam hua nai. Isor poila he plan kori kene he Yisu Christ tai laga putra itu prithibi te pathai dise. The gender was told and name also was been foretold. Tai laga gender ki hobo, tai mota hobo na maiki hobo, itu bi koi di kene thakisile, tai la naam bi koi di kene thakisile, aru tai keneka janam hobo, itu bi koi di kene thakisile, kot janam hobo, itu bi koi di kene thakisile, keneka maiki logote para conceive hoi kene janam hobo, itu bi koi di kene thakisile. Sob Yisu Christ janam hua laga 55 prophecy tu hole fulfill hua apni aru moi Isor la janam te dekhi thake. Out of 366 promise prophecy in the Old Testament, Yisu Christ janam hua tu tate fulfill hua kotha pai thake. Isor janam na hoi kene thakile tu apni aru moi para dhori thaka Bible misa misi hoi jabo thakise. Isor janam hua karone he apni aru moi bachi loise. John chapter 1 laga 14 te ki koise? Sabi de, "The Word become a man and lived among us. We saw his divine greatness, the greatness that belongs to the only Son of the Father. The Word was full of grace and truth." Praise the Lord. Bible koi ase, the Word, Yisu Christ, bochon tu hole ki hoise? Manu hoi jaise. Atma tu hole, Isor tu hole ki hoi jaise? Manu hoi jaise. Kile? Apna aru moi karone. Kile moi karone lagi ase? Isor tu hole koile apni aru moi ke bachabole. Kile koile manu khan majote pabitra thaka ekjon bi thaka nai. Manu ke bachabole manu kun bi thaka nai. Itu karone Isor manu hoi kene, divine nature loi kene jonom hoise apni aru moi ke bachabole. Itu karone Bible koi thake, John chapter 1 laga 1 te, "In the beginning, before the earth was made, the Word was there. The Word was with God, and the Word was God." Hallelujah. Srishti laga agote bochon thakisile, bochon Parmeshwar logote thakisile, aru itu bochon he tai laga putra thakisile, aru itu bochon he manu hoi kene apni aru moi logote bohibole ahi jaise. Praise the Lord. Aji bochon, Yisu Christ, atma, apni aru moi logote bas koi thake. Itu karone Bible te koise, "He live in us." Isor kot thake? Apni aru moi logote thake. Hallelujah. Isor heaven chari kene aha laga number one reason ki ase? Apni aru moi ke bachabole. First Corinthians chapter 15 laga 21 and 22. "Death come to people because of what one man did." Hunise na? Manu majote mirtu aise, death aise, ekjon manu karone. Itu Adam ase. Hunibi de? "But now there is a resurrection from death because of one man." Hole bi etia tu hole mirtu para resurrect kuribole ekjon manu aise. Itu kun ase? Isor ase. Hallelujah. 22 te koise, "I mean that in Adam all of us die, and in the same way in Christ all of us will be made alive again." Praise the Lord. Adam te apni aru moi sob mori kene thakisile. Keneka mora? Eternal death te mori kene thakisile. Hole bi Isor idea karone, Isor te apni aru moi eternal life pai kene ase. First Timothy chapter 2 laga 5 te koise, "There is only one God, and there is only one way that people can reach to God. That way is through Christ Jesus, who as a man gave himself to pay for everyone to be free. This is the message that we give to us and just the right time. Praise the Lord. Kiman bhal kotha koise na yate. Yate koi ase, Ishwar ekta ahe, eneka ekta Ishwar ase, jun para apni aru moi heaven laga rasta paise. Tai para dusra ekta bi Ishwar nai. Tai etu prithibi te aha tu hoile moi khan laga pap ke buki kene moribo karone, pap laga dam dibo karone aise. Tai logote he apni aru moi laga life ase, salvation ase, mukti ase, aru tai right time te, thik time te jonom hoise. Hebrew laga book 2 laga 14 te, "These children are people with physical body. So Jesus himself become like them and had the same experience they have. Jesus did this so that by dying, he could destroy the one who has the power of death, the devils." Hallelujah. Ete ki koise? Ete koi ase, tai laga bacha khan tu hole sharir te thakisile. Itu karone tai bi sharir hoi kene, manu nishina hoi kene, nijor bacha ke bachabole itu prithibi te aise. Itu tai kile korise koile tu hole, tai laga bacha khan pra onubhob kora dukh ke onubhob kuribo karone, aru Saitan pra kari loi kene thaka takot ke khotom kori dibole, mritu laga, death laga shakti ke khotom kori dibo karone Ishwar jonom hoise. Kiman bhal kotha na? Ishwar ene aha nai de. Ishwar ene aha nai. Apni aru moi karone aha laga ase. Isaiah chapter 59 laga 20 te koise, "Then a redeemer will come to Zion to save the people of Jacob who have turned away from sin." Apni aru moi karone muktidata, redeemer, bachabole Ishwar aise Zion pra. Taila manu khan ke bachabole. Juntu manu khan pap kuri kene Ishwar pra dur hoi kene thakise. Apni aru moi pap kuri kene Ishwar pra harai kene thakise. Apni aru moi ke bachabole Yeshu Christ ai ja laga ase. Itu Ishwar ke hosa pra apni receive kuri kene ase na nai? Hosa pra Ishwar ke apni grohon kuri kene ase na nai? Ishwar laga kotha ke mani kene ase na nai? Ishwar laga kotha ke obedience hoi kene ase na nai? Hobo lage. Itu karone aji apni khan laga usor te moi pra koa laga kotha tu hole, Ishwar laga kotha tu ki ase le koile tu hole, Ishwar manu hoi kene jonom hoise, hole bi pap te jonom hua nai. Tai pavitra atma laga shakti pra jonom hoise, aru tai Ishwar laga pavitra aru divine nature loi kene jonom hoise. Gao tu khali manu laga Mary pra he loi kene jonom hoise. Praise the Lord. Hallelujah.